Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta super Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru ripará. Un bon siman, saludos di parti nos ke Boneiru bek. Danki pa skucha nos programa Nos Berdad. Nos ta na Voz di Boneiru 94.7 FM, naturalmente radio, YouTube, Facebook, awor ku un medio mas. Vivo en directo for di studionan di Voz di Boneiru via kanal 74. Di Telbo, an director, programa, si, programa, como se Propaganda no paga, no? A propaganda fia. Bon, nos ta nos ta Si bo piensa siguiendo nos caba via canal e nan ta nan ta conectando. Bon, si nos ta hebe un siman nobo, un siman caminda nos ta sigui cu nos meta di sigui informa i konsientisá. Naturalmente nos trayektoria ta pa Boneiru bai wek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon. Esei ta nos meta prinsipal, esei ta nos focus, esei ta nos komo bisa nos punto di salida, tambe prioridat. Ke manera esei ta tur kosnan ku nos ta bezig kuné pa e kosi. Pero banda esei di mes nos tin sigui kombersá riba kosnan di tur dia, kosnan ku a afektá tur hende, pasobra tur tin aber somewhere. Na final ku bo bienestar, ku bo manera di biba, ku lo tin gana di ta kuminsá asina. Bon, e tardi di mes siman djaluna Sidney ta ei ku nos, Sidney Marta. Bon tardi Sidney, bon siman ku bai. Bon tardi James, danki pa e invitashon. Bon tardi oyentenan, tur ku ta sigui nos via naturalmente Radio Bos di Boneiru, pero tambe tur e otro medionan tambe. Danki di ta risibi nos, manera mi sa bisa e ultimo simannan ku nos covid look i ta aseptá nos asina den den kas unda ku bo ke ta òf kisas bo ta den outo kua parti di Boneiru ku bo ke ta kisas kanti awa ainda pero no ku hopi hende huntu no ku aglomerashon. Pariba e kas, pabou di kas, kisas asta den kamber òf baño, pero ku bo radio pa bo ta sigui nos. Danki di tei awe djaluna atrobe. Sí, i di mes nos tei, ya, tin hopi kos ta pasando rònt di nos, pero nos ta bai sigui di mes ku nos partinan ku nos a kostumbrá di sigui buska, komo se sigui un direkshon. Pa kasualidat, Riba e nota ei, mi sa ku nos a sigui pa fin siman ei. Promo fin siman ei ta tin un desaroyo internashonal riba lokual nos ta papiando di dje aña den aña afó. Kaminda Sint Maarten a hasi un keho na Nashonnan Uní bou di e kapítulo di diskriminashon. Magina bo Sint Maarten a reclama cu nan a wordo discrimina. Bo magina bo Boneiru cu a nan a wordo ancra, bo a wordo ancra como un Boneiano, ancra den ley Hulandes. Ku un un lei diskriminatorio. No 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 keho. Den konstitushon. Den konstitushon hulandes bo wòrdu ankrá, si, ankrá, ankrá nos ta seyá. Mas ora tira anker ku boto asina ei, pero anker boto nos a awor ku no piska no ora nos ke bai no hala e anker kibra sali bai. Mester bo ankrá pa eternidat, si. P'esei nos kana den kaminda nashonal aki pa eternidat bou di un lei di diskriminashon. Si, bo ta hulandes, no. Bo tin, bo ta mak, bo ta, bo tin pasport hulandes si, pero bo no ta hulandes. Nan a gaña bo, nan a gaña bo. Awe mi bisa bo flat, nan a gaña bo. Ban bo haña e derechonan den pasport. Bo kòrda? Pasport, si. Awor e pasport bo a keda kuné den bo man, pero bo no por hasi nada kuné, pasobra nan a traha un lei bisa e pasport ei. E mesun pastor ku nan a mustra a hasi bo un hende un segunda klase den nan lugá. Riba bo isla tambe bo kita so ta bo isla ta ta nan kita fe di bo anto kita bo poder fe di bo anto bisa bo ku anos ta disidí anto bo ta un siudadano di segunda klase. Esei ta imagina bo Sint Maarten ku no ta ni na e nivel ei ta reklamá internashonal o nos ku papia pa kuantu aña splika ku ke mende. Esei nos ta contento cu tipo di desaroyonan asina aki pasobra a bai comete mas miyon ta kico nos a por splica pasobra nos ta biba den un mundo ami sa e pelicula Jurassic Park Jurassic Park den Jurassic Park ta tin un lugar cu a keda scondi pa pa siglonan caminda tin dinosaurio biba si dinosaurio ta algo cu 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 no conoce desaroyo no sa ke. Of no ta existi mas Si. Dor cu nan nan liña di existencia a stop hopi tempo pasa Awel nos. Pa motibo di un candela cu tabatin segun cientificonan a indica. Si awel nos ta un tipo di hende cu keda existi. Kòp pleita rabia bringo tur hende, anto sin komprendé ku e for ku tin derechonan ku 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 eigenlik ku ku tempu a kambia. Nos nos tur mester ta mesun hende, nos mester mester tin kosnan. Pero anyway, mi start esei djis pa pa wara senti keda kla aki. Pa senti dal aden, pa senti dal aden ku su ku su tardi, su atardi ku senti ki momingu nema nos. Sí, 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 un bia mas danki. Asina mi yega James, ta nifiká ku ta kla mi ta. Kla bo ta? Wel bon, hisa bo wone. Asina mi yega, ta nifiká ku ta kla mi ta. Bon, bon. Dal bai. Den e dianan ku a pasa, mi a risibí un. Un WhatsApp, bo sa manera e WhatsAppnan ku ta bai rònt na hopi, na kantidat e temporada aki. Sí, sí, sí. Esaki ta tokante di Covid. Covid, ok. Anto e ta interesante debí ku nos tabata papia di esei tambe siman pasá. Nos tabata papia, nos a referí na Covid ku e echo di ku normalmente nos hendenan di koló Ya kaba pa siglonan, pa añanan, tabata, òf pa sentenares di añanan kaba, tabata deskonfiá den den otro. Anto ku e asuntu di korona aki, esei a bira mas pió ainda, e parti di deskonfiá den otro, etsetera. Anto e. E mensahe ta hasi sierto komparashon, anto e ta bisa na 2019 e asuntu tabata evitá hendenan negativo. Pues e ta un algu na ingles, e ta bisa pa 2019 e. Asuntu tabata, bo por bisa e device tabata, avoid negative people. Mi conoce e palabra bon bon. Si, evita hendenan negativo. Si, mi confundiu. Si, anto na 2020, cu ta aña pasa, el a bira Avoid positive people. Sí. Den asuntu di corona, el a bira evita hendenan ku ta positivo. Pasobra e ta nifiká problema pa abo su salú. Anto na 2021, el a dal un stap mas aleu. El a bira evita tur hende. Evita tur hende. Pasobra nos no sa si e ta positivo of e ta negativo. Sí, pero awor aki ke men evitá tur tur hende. E asuntu di Covid ta un asuntu e ta serio, e ta interesante. Anto riba esei mi tin un pensamentu ku mi ku no por keda atras. Lógikamente si nos ta biba den e e periodo aki i mi ta un hende ku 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 tin mi antenanan semper saká, semper afó, anto bo ta sinti, bo ta skucha, bo ta mira, bo ta lesa, bo ta studia, ya, bo ta opservá. Anto hasiendo eseinan e pensamentu ki a a nase. E ta unu nobo nobo. Mi tin ku bisa, mi tin ku bisa adelantá ku no nesesariamente e pensamentu ku mi ta bai trese dilanti aki ta karga e pensamentu di, den e kaso aki Nos Ke Boneiru Bèk, ku ta esun ku a invitá mi den programa, i tampoko ta karga e pensamentu di e emisora kaminda nos ta. E ta un pensamentu ku a nase serka mi, anto un pensamentu ku mi pèn a pone riba papel. E ta karga e título Revelashon kapítulo diestres. Revelashon kapítulo diestres. Promé tabatin un plan diabóliko pa por dominá tur hende fo'i distansha, pa por kontrolá tur hende fo'i distansha. Anto a pone tur ingrediente den un kòktel i a bistié un bachi di angua, disfrasá e bestia komo bakuna, un disfras di salbashon divino. Pero tabatin mester di un bon motibu, un motibu konvinsente. pa ehekutá e plan i plama e salbashon, plama e kadena chikitu invisibel, manda nos leu den un futuro konektá, igual ku nos pasado enkadená, un futuro sin kadena, pero hende monitoriá. Den skondí a planta un diabel den skochi di un oponente ekonómiko. Anto ku hopi kabal a sigui su kresementu. Pa koroná e bestia riba tur shete kontinente. Hinka miedu i deskonfiansa den tur hende, grandi i chikitu, pober i riku, katibu i liber, religioso i pagano. Fomentá fe, deseo i hamber p'e bakuna komo e úniko salbashon divino. Ku yen di atmirashon, hopi a bai su tras. A dun'é poder riba kada tribu i pueblo, riba kada idioma i rasa, grandi i chikitu, pober i riku, katibu i liber, religioso i pagano. Tur mester a haña un señal riba nan man òf riba nan frenta. Anto ta persiguí tur ku no ta sigui e koriente. Ningun hende no por kumpra ni bende si e no ta karga e señal, si e no ta karga nòmber di e bestia ni number di su nòmber, sero seis, sero seis. No tene miedu. Maske kon duru mentira por kore, Bèrdat semper ta alkans'é. Anto maldat hamas por vense bondat. Apesar di tur turbulensia i persekushon, bo Kreador tin henter historia den su man. E ta segurá un salbashon final. Den dje ta sinta bo berdadero protekshon. Esei ta Revelashon kapítulo diestres. Pa e personanan ku ta hendenan ku ta lesa Beibel hopi, nan por bai den nan Beibel bai buska Revelashon anto tira un bista riba kapítulo diestres. E pensamentu ta den e aktualidat di akontesimentonan. E pensamentu a nanse debí na akontesimentonan manera bo ta bisa James den aktualidat. Anto djeinan tambe Mi kuriosidat a manda mi bai wak kiko tin kiko tin skirbí kaba etcetera. Pasobra tin un kos primintí nada no ta nobo. No. No. Nada no ta nobo, anto nada no ta keda tur kos ta ta ei semper i lo keda semper. Si. Esei ta un teoria no, pasobra Algu no por disparsé. No. Si disparsé na unda e bai? Mi sorry, mi ta bai, no ta bai den filosofia grandi wet tardi. No, pero. Pero ta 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 gewoon pa komprendé tur kos. Si. Ta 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 keda draai un kaminda paso e no por e no por stòp di eksistí. So e kambia forma hopi bia, pero e ta bai na otro lugá, por ta despues un tempu e bole e bole. E ta bole bin bèk. Bole bin bèk, ke men den. Si. Nos ta bai muchu diep, Anto no tin kere hopi brua. Tin hopi filosofia riba e tereno ei, anto tambe filosofianan ku ta bisa ta loke ku bo manda manda den universo ta esei ta bini bèk pa bo. Pues si bo ta manda maldat den universo e ta dura, e ta draai un buelta, pero na un dado momento e ta bini bek. Ma ari bo bisa bo manda so so e palabra negativo bira por no bo ta negativo mas o negativo ta positivo den actualidad Si, awor aki ora ora ta trata si ora ta trata tur virus ora ta trata tur virus ta e hendenan negativo te bon hendenan te bon hendenan si anto e hendenan positivo Ta mal hende. Ke men a dura basta largo pa E nan situacion a bolto. Sí, nan ta yama nos negativo ku si nos ta negativo nos tin virus. Anyway, Sí. no no, laat mi laat nos bin bek na e seriedad di koki. Sí, si di manera bo ta pint'ei, bon, a a a mi tambe a a a a studia kon rato. Sí. Pasobra mi ta dikon tin asina tantu diskushon, dikon tin asina tantu divishon, dikon so rònt di mi bèrdat bo bisa un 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 avalancha di informashon bin di tur dos banda, otro banda a bin seki dòkter kua ken ku ken otro biaha gezaghebber a para na prome lugar ami a bakuná pasobra mi ke bai biaha ke mende ta henter un bruashon. Completo tin. Wak, loke loke ku mi ta ripará si ta ku por lo general media ta permití un banda di e informashon. Por lo general media ta permití un banda di e informashon. Laga nos bisa e banda ku awendia ta konsiderá komo ofisial ta un banda. Tur e personanan o tur e e inteligencianan, tur e estudionan cu por presenta alternativa, nan no ta para riba e mesun podio cu e otronan cu ta presenta simplemente un banda di e asunto. Esey mi ta mi ta mi ta ripara. Mi ta lamentá ku e ta asina, pero mi ta ripará ku ta asina e ta e ta sosodé. Pasobra dikon mi bisa esaki? Mi papia mi papia un ratu kòrtiku asina. Pasobra ya ke ta tema di aktualidat, anto ya ku bo bin kuné, mi bisa, por ehèmpel, dikon? Pasobra wak. Manera bo bisa e divishon, e revelashon ku a bai bin, ya, esaki ta e solushon, esaki ta lokual ku ta e kos. Wak, pero tin Anto, hende. anto, anto tur hende tin ku du mei, Sí. tur hende tin ku sigui e koriente Sí. ei. Ai, ai kos a sinta. Sí. Ai kos a sinta. Ke mendi, ke mendi a kreando un divishon pasobra bo tin un pensamentu ku bo sa ku bo bisa bo sa ami no ke pensa asini. Ami, ami, ami ke, mi ke tin otro, mi ke mira e otro manera òf mi tin derecho di mira e otro manera. Mi ke sa si Si tin tin alternativa. alternativa, sí. Mi ke sa. Bon. Awel, den kuadri tin un problema ku pa e hende nai den nos kasa na Boneiru men papia hoki, ya, pasobra mi sa famianan kosnan mi no disku nan mi ta diskuti ku nan over di koki mes pasobra mi sa koki ta un kos divishon e ta mi ta bai papia over dje mes pasobra ta un divishon pero tin informashon mi bolbe ripiti so siman pasá mi a bis'é mi bolbe ripiti pa komende ku si bo tende esaki den media na Boneiru ku ta bon. So media Boneiru a saka a bisa un biaha gezaghebber ku un portret asina grandi di deputado su banda ku nan a vakuna pasobra mi tin biaha. Esei no ta bèrdat. Komo den a bisa awe tardi pasobra esei ta un problema. No ta bèrdat si bo si bo no vakuna bo no por biaha. Mi ta bisa mi mester vakuná pa mi biaha. Esta, mi a vakuná pasobra mi, pasobra mi ke biaha. Ke manera e krea un, komo un, un mandatario, un hende ku nos supos di respetá, e trese un informashon afó ku no ta bon, no ta klòp. Te awe no ta bèrdat. Mi a bisa boso dikon ta bèrdat. Kons, Union Europeo, ku Gezaghebber a representá komo Hulanda, so, so ta e papia pa Hulanda awoki, na. 27 di januari a pasa un resolushon pa tur su miembronan ku ta Hulanda ku vakuna no ta obligatorio na prome luga. Esei ta un resolushon pa ora ku bo a tende nan papia na radio pa e vakuna ku nai no sinti bo ku a sona bis'é bo mester hasié bo tin bo libertat. Mi ta bisa bo bo mester hasié o no hasié. Mi ta bisa bo lokual nan ta bisa bo na Boneiru aki. Den media, pasobra ku aki ta un ta un algu di nivel oropeo, ta mesun kos ku nan papia ei, tipo informashon ei tambe mester bin pa duna un balansa, pa bo sinti bo un tiki trankil por ta bo pensa un kos straño, no ta straño bo pensa pasobra ta un derecho bo tin komo hende di tin informashon i tambe e derecho ku abo ta disidi kiko un hende hasi ku bo body. I wende bo yei hinka un goba den bo kurpa, p'esei Mi ta bisa koke bon pa bo pasobra no. Kisas nan a hasié dia bo tabata chikitu, pero esei ta algu diferente. Si. No esun aki. Esun aki. Esun aki, ami ke bai papia pasobra bira un diskushon. E no ta bai vakuna ainda. Pasobra ta un algu tèst ta, un tèst ta. Pero nan no e bakuma, pero lo mi ta bai diskuti esei. Si nos a brui koma tantu. E bai riba un echo ku. Union Europeo a tuma un desishon ku vakuna pa evitá e problema na papiando dje aki bira mas grandi, no e no ta mandatorio. Lami lesa na ingles, which state the vaccinations in the European Union member states should not be mandatory. Furthermore, Persons who have not been vaccinated may not be discriminated against in any way. Dit effectively stops the notion of vaccine passports. Wante, kasa ke a bisa, mi te vacuna so iba bia, no ta berdad. A bisa e palabra no berdad ei, e informacion no ta klop. Si, tin, tin mas hende ta pensa, tin mas hende ta pensa asina, anto e ta es un di e motibonan principal cu hendenan ta bisa pakico nan ta opta pa hacié. Pero no ta Manera bo ber. a bisa James, ami tampoco no ta esun pa bay duna nuende conseho riba esaki, No, no. ta cada hende mester Como hacié ta pa ta nan mes. informacion. Ami tin mi pensamentu, anto mi pensamentu bo por a sintié, bo por a sintié bon cla den e pensamentu cu mi a trece dilanti awor ei, riba e asuntu di e galiña cu n'e webu. Kua tabata promé, e galiña òf e webu? Den e kaso ki, kua tabata promé, e asina yamá bakuna òf e vírùs? Ami ta bisa, esei ta ami ta bisa, ku. e asina yamá bakuna tabat'ei promé. Bon, wak, un tame bisa esaki, un tame bisa koko mi papia aki, un tame splika esaki, ami a respetá bo opinion sigur, pero ami no ta bai duna ni opinion, pasobra pa komunidat duna e lokual tin pone awor no sosodé. Un ta opinion mi a duna awe, mi ta duna opinion riba virus di Mi ta kere ku el a pasa den Tweede Kamer tambe, ku pa e asuntu di no ta bini un pasport etc. Aunke ku tòg bo ta tende di hendenan si ku nan ta haña e konseho pa ora nan pasa e di dos pa e ta un kaminda registrá riba papel anto pa nan ward'é den nan pasport. Ke men bo sa tin naturalmente tin sierto informashon ku sierto meta. Bo sa tin sierto informashon ku sierto meta. P'e motibu den e pensamentu tambe ta papia di persekushon. Paso aki nan a bin e peligro mes di nos komo siudadano. Pasobra esaki pasobra nos ta poko hende por sinta splika kon aki asina aki. Pasobra nan bisa kan ik als werkgever, esaki ta di werkgeversvereniging di Hulanda no? Si. Algemeen bisa kan ik als werkgever mijn werknemers verplichten zich te laten vaccineren als zij aan de beurt zijn? Tene kuenta, sto hende ainan nan sta te ko pasobra anke ku bisa kon nan bisa ah laga e bai numa. Ora ku e asuntu di trabou, ku trabou kuminsá bisa mion bo e vasiná, e nifiká ku bo a sinti ku manera bo bisa nan kuminsá pone bo a pone krus na bo man òf e señal, si bo tin e señal bo keda tras si òf no? Awor nan bisa nee, dat kan niet. Er geldt in Nederland geen vaccinatieplicht. De vaccinatie is vrijwillig. Zelf het coronavirus rechtvaardigt geen inbreuk op het grondrecht van ontastbaarheid van het lichaam dat iedereen heeft. Ke men di, mi sa ku mi tradusié na papiamentu. Ke Tradusié? Si. Kaba nos ta bai e break. Si, bon. Komo doño di trabou, mi por obligá mi trahadónan. Esei ta e pregunta. Si, esei ta e pregunta. Ku un pregunta ku hende lo tin pasobra. Ku un doño, supuesto doño di trabou ta hasi. Ku e por e por obligá su trahadónan bai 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 vakuná si ora nan yega na bùrt. Entonces ta no, no por. No tin vasinasieplicht, no tin obligashon pa tuma bakuna na Hulanda, na Boneiru tambe. Punto. Si, e vakunashon ta ta kuminsá di bo propio libertat. Si. Ke men di esaki ta informashon ku mi no tende pasa na radio. No ku mi kontra bakuna òf pro bakuna, mi papia over di informashon no papiando aki. Un informashon verídiko di Union Oropeo su konseho, di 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 e Algemene Werkgeversvereniging di Hulanda, e e bond di trahadónan di di Hulanda, ke men di ta koko a mira riba Facebook, kòrda bon. No, ku Facebook a manda kos dia den dia afó, tur sort di kos. Sey un informacion aki por yuda un hende si a bira algo oficial. Oficial nifica cu medianan di Boneiru spliké, gewoon spliké p'e nan haña otro informacion di bisa polis a drenta, mata, kibra, bati, sera negoshi con nan. Esey ta consecuencia. Esaki ta yuda hendenan haña un parti mental. Haña un tiki mas emocion nan por bira un tiki mas stabil pa nan por komprende kosnan, pa nan mester bai hasi kosnan straño. Ke men ku nan hende, hende di otro mundo nan ta. Manera bo bisa nan ta un heks nan ta, un ta un hende ku ku pasobra nan a pensa otro tin ku persegui nan, elimina nan. Se koki esei ta pasando awoki, si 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 ta pasando, esei ta parse ta pasando awoki. Pasobra asina tur mandatario para den front page, ami a bakuna, ami a bakuna. Anto sobra hende ta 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 un payasada na Bonaire si nan no bakuna e ora ei. Ta gewoon ta un discriminacion bo haciendo como mes hendenan, un discriminacion bo hacié frontal. Abo no sa pasobra nan a bisa bo hacié, abo a bisa bo awe, bo como entiendo bo haci un discriminacion contra bo mes hendenan sin busca drechi kico bo bezig cune. A bisa bo e tardi. James, bo a bisa cu lo bo papia cortico. Bo. No ta kla sinti. Ami ta papia mas awe. Nos, nos por bai e break. Si? Si. Ami ta papia mas. Mi a kla awe. Nos ke Boneiru bek? Sí, nos kier Boneiru bek. Pero, pakiko nos kier Boneiru bek? Kua Boneiru nos kier bèk? Kiko nos ta hasi ku Boneiru ora nos haña Boneiru bèk? Nos kier Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Ta esaki ta e meta prinsipal di Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk. Nos Kier Boneiru Bèk no tin nada di haber ku independensia ni saka Boneiru for di den Reino Hulandes. Fundashon Nos Ke Boneiru Bèk ke para e ròl di Dios Todopoderoso ku e gobernantenan hulandes tin ta hunga riba e pueblo di Boneiru. Para e ròl di hasi i deshasí, anto sin niun kòntròl riba e gobernantenan hulandes. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní lo protehá e hende lokal boneriano konforme artíkulo 73 di Nashonnan Uní, meskos ku e pueblonan di e tres islanan mas próspero den Karibe, Islanan Kaiman, Islanan Vírgen Britániko i Bermuda. Nan tur ta riba e lista desde añanan sesenta di siglo pasá. Ni gobièrnu hulandes ni gobièrnu lokal no ta disidí di pone Boneiru bèk riba e lista. Sostené Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk, hasi bo donashon i yuda Nos Kier Boneiru Bèk pone Boneiru bèk riba e lista. Nos por i nos lo hasié. Di e pueblo di Boneiru pa e pueblo di Boneiru. Bon. Nos ta bek nos programa Nos Berdad. Awe Bob Marley bisa, Ta mihor bo muri luchando pa libertad ku ser un prisonero tur e dianan di bo bida. Ta mesun kos ku bo a revelashon ta bisa, Sidney. Bob Sí, Marley. sí, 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 sí. Mi ta bai pa e e pensamentu di dos pa awe. Esaki tambe ta un nobo. Ok. Es awe nos tin. Estreno. Nos tin, sí. Nos tin sigur dos pensamentu òf e dos pensamentunan pa awe ta nobo. E pensamentu ta karga e título Boomerang tres. Pa esnan ku no sa, boomerang ta un arma di guera ofisialmente o originalmente ku despues a sigui i bira un un obheto pa bo yag kuné. Anto e loke ku e boomerang tin hopi diferente for di otro armanan ta ku e por bai e ta e ta drai den un sirkulo. Pues bo ta mand'é na un dado momento e ta bin pasa bèk fo'i kaminda bo a mand'é. Anto ora bo tin chèns ku bo mes por ku'é bèk. Sí, sí. Esei ta un loke ku bo ta haña hopi na Australia. Sí, mi konosé, sí. Sí. Boomerang tres. Su subtítulo ta Mucha Homber Boneriano. Ku bo potlood punta pretu, bo ta pinta mi pretu pretu. Difama mi ki ora ku ta. Bisa komunidat ta kansá. Bisa mi ta pèrdè kredibilidat. Sinta skonde tras di editorial, tira pieda i skonde bo man. Henter un lobo feros Primí, pèrtá den kueru di lamchi di ofrenda. Den bo bista tapá pa. Pa prehuisio, piskadó so mi por ta. Purba mi suerte tur dia di nobo, ranka mi kueru ku bo kara seku, manera bo ta soya un kabritu. Pluma mi pluma pa pluma, manera bo ta pluma un galiña. Uni tur bo forsa, subi sinta riba mi lomba pa realisá bo enkargo di bomba. Komportashon di esnan mes ku abo ta sirbi i alabá, a hasi mi awe sin ku mi mes tabata ke, piskadó di hende konsiente. E sorto ku abo no ke haña riba bo mesa. Persistí riba un krusada di prehuisio i vengansa. Bende tur prinsipio pa oportunidat. Derecho di ekspreshon liber bo ta lubidá. Ayudante kondekorá ku un dia tabata un sòldá. Awe henter Boneiru ta mira bo kara tur plamá. Boomerang tres. Bon, eu sa mai komprondé. Di e pensamentu aki mi lo no duna komentario. A mi, a mi mes, p'esei mi di, mi kier sa mai komprondé, a mi tampoko no duna komentario pa mi, pa mi, pa mi no, pa mi no bai daña e, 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 komo bisa, e intenshon di por ekspresá, komo bisa, liber, ekspreshon liber, ku tin dos banda. Sí, tin dos banda. Anto den banda ei ku si si bo ta buska modo di intimidá hende òf bo buska modo di oprimí hende su kos, e ora ei bo tambe ta violando libertat di ekspreshon. Sí, pasobra bo tin mag tin bo libertat di ekspreshon, pero bo tin hasié, tin su kaminda pa hasié tambe. Si bo si preferiblemente ora bo ta bo ta den posishonnan di media o kosnan ei, bo tin derecho pasobra media su trabou ta ta mes grandi ku gobièrnu òf mas grandi ku gobièrnu mes. A komprendé? So gobièrnu bo vota p'e, pero bo vota pa gobièrnu bo mester tin informashon. Anto e informashon ta mas importante ku pasobra e informashon mes ku ku bo no sa ke otro bia e no sa kiko a pasa. Ke mandi ta ta e ta un balansa pero no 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 skonde of hasi lokual ku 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 si bo tin pensamentunan riba un topiko no no hasié muchu visibel of hasié manera pa malu riba temanan ku ku paso bon gusta no. Abo tin bo derecho, ami tin mi derecho. Ami a respetá bo derecho, pasobra ami por bisa bo ki bo tin hasi, bo tin respetá mi derecho tambe. Ta asina simpel ta, pero no kue mi derecho i keda den un sako, hasi manera bo ke, anto bisa, anto hasi manera ku bo por hasi nada. Ta asina guera nan a start. Sea, pasobra un hende a trapa riba otro su pia, anto bisa ami tin derecho di trapa riba bo pia, mi sa ki falta bo daba un kanaba kita un falta sua. Ke meni a papia un manera straño bo komprende pero ta ta einan pero ke meni si bo si bo kere ku bo tin e e plataforma i ta di bo so ta ta fine pero no hunga ròl ku bo ta supos ta neutral òf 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 komo bisa Objetivo. objetivo anto bo no ta den sierto kasonan Esei no por, esei mester hala atencion, nos lo bay sigui hala atencion, anto wak nos por corregi e koki den futuro. Se tin, no tuna niun comentario, pasobra mi a comprende, mi a comprende e cos, pasobra anto nos a lag'e asina y laga tur hende pensa pa nan mes y nos a sigui riba dje asi den futuro. Pasobra e koki tin cu wòrdu corregi, drecha, di un manera of otro. Y mi ta pasa p'e siguiente pensamento. E siguiente pensamentu ta karga e título Bo sa dikon? Bo sa dikon ayera mi por a soña i awe no mas? Bo sa dikon ayera mi tabata kontentu i awe no mas? Bo sa dikon ayera mi kas tabata mi palasio i awe no mas? Bo sa dikon ayera mi tabata un prínsipe heredero i awe no mas? Bo sa dikon ayera mi tabata sinti pa kada patrimonio ku kai i awe no mas? Bo sa dikon ayera mi tabatin mi himno i bandera i awe no mas? Bo sa dikon ayera mi tabata stima bo i awe no mas? Bo sa dikon? Hasi pregunta, hasi pregunta bo mes. Ta un pregunta di, ku esei? Di konsenshi. Kada hende tin mag di kontest'é. Pregunta di konsenshi. Pa nan mes. Anto awendia e pregunta bira fásil pa kontestá pasobra tur kos ku ta negativo a bira positivo awe. Ke mende ni mas ku bo pensa ta algu negativo bo pensa e ta konta mas pasobra positivo a bira negativo, negativo a bira positivo. Ke mende Hasi bo mes e pregunta, kontestá bo mes. Yu hende por habi ku bo. Sí, sí, sí. Bo sa dikon? Sí. Abo senti, ke bo di esei? Abli? Ke bo di e pensamentu ei? Kua di nan? Esun bo sa dikon. Bo sa dikon. Esei ta preguntanan ku bo ta hasi. Bo sa, bo ta den pensamentu, bo ta wak rondó di bo. Bo ta wak e situashon, anto bo ta mir'é. Bo ta mira kon hende ta bira nonshalant pa nan propio kosnan. Anto bo ta puntra bo mes ta dikon. Ora bo mira e siguiente monumento a basha bou. Ora tin bia un monumento ku basha bou riba un djadumingu. Na un momento cu no ta supos cu tin nun contratista ta trahando. Pero e monumento a basha abou, anto despues e material cu a usa direct ta ruim op tur cos. No keda nada atras. Nada, nada no ta keda atras. Anto e reaccion despues. Kon nos hendenan ta asept'é? Pasobra ya ta un lugá bieu, ta un ruina mas. Nos a deshasí di dje pa limpia tereno pa bini un un mansion òf un edifisio di negoshi moderno ku hopi bia simplemente tin forma di un kai batata firkant òf manera un blòki grandi ku bentana den dje. Anto esei ta símbolo pa progreso. Progreso, desaroyo i progreso. Sí. Bo sa dikon ántes mi tabata un prínsipe heredero, anto awe no mas? Bo sa dikon ántes mi por a kana bai unda ku mi ke, anto chis aki no mas? Bo sa dikon ántes mi por a kumpra un tereno, spar un tiki, kumpra un tereno, anto awe no mas? Pasobra ni maske si mi spar largu, mi no por kumpr'é. Impagabel e bira, e prijs no ta, bo no por paga p'e. Anto asina ei bo ta yega na e pregunta tambe, Bo sa dikon ayera mi tabata stima bo i awe no mas? Of ku otro palabra, bo tin lo tin ku bandoná e ora, no? Bo tin ku baha na awa, ba kue bo kos bai. Bai laga e lugá pa nos òf pa nan. Sí, bo sa dikon. Nos ta bai na un artíkulo pa nos sera kuné. Nos ta den tempu. E artíkulo ta karga e título E lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Den e artíkulo tin un pregunta tambe. Manera e pensamentu djawor ei, e ta un pregunta pa konsenshi di kada ken. Den e artíkulo tambe tin un pregunta. Naturalmente tin informashon, pasobra e meta di e artíkulo ta pa duna informashon, pero tin un pregunta tambe pa prik. Prik bo konsenshi, prik bo pensamentu i kisas bo por bisa, Laga mi bai buska wak ku mi por haña sa. E lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Kua teritorionan nos ta yama teritorionan sin propio gobernashon? Segun Capítulo 11 di e Carta di Nacionnan Uní ta definí e teritorionan sin propio gobernacion como teritorionan di cua e habitantenan ainda no a alcansá un nivel completo di propio gobernacion. Estadonan cu tin o ta asumí responsabilidad pa ku atministrashon di e teritorionan sin propio gobernashon, nos ta yama podernan atministrativo. Ta ora ku e poder aki, esta e poder atministrativo, asumí e ròl di Dios Todopoderoso, e ora ei e hendenan di e teritorio ku e ta atministrá tin un problema. Anto den e kaso di Boneiru nos ta mira ku nos poder atministrativo, esta gobièrnu hulandes, ta komportando su mes komo Dios Todopoderoso. Kua teritorionan no tin propio gobernashon? Segun Nashonnan Uní, un teritorio sin propio gobernashon ta un teritorio di kua e poblashon ainda no a alkansá un nivel haltu di propio gobernashon o outonomia kompletu. E pregunta ku tin akinan ta, Bo por menshoná Algun ehèmpel di teritorionan sin propio gobernashon? Esei ta e pregunta pa pensamentu, pa konsenshi di esun ku ta skucha. Kolonialismo ta un krímen? Sí. Kolonialismo ta un krímen kontra humanidat. Tin pruebanan poderoso ku ta indiká ku kolonisashon di e pueblonan indjan tabata i ta un krímen i ku e krímen akí ta kontinuá. Alkansá ophetivonan históriko kolonial hopi bia tabata nifiká ku tabata kometé aktonan ku tabata kriminal asta den e tempu ei mes, pa nos no papia di e tempu aktual. Kiko Nashonnan Uní por hasi pa yuda teritorionan sin propio gobernashon? E Fondo pa Poblashon di Nashonnan Uní por yuda alsa kapasidat di teritorionan sin propio gobernashon riba tereno di logístika, pronóstiko i maneho di produktonan. riba tereno di salubridat reproduktivo, tambe yuda planifiká i diseñá kuestionarionan pa diferente sensonan di poblashon. Banda di esaki, Nashonnan Uní lo fòrsa e poder atministrativo, den nos kaso gobièrnu hulandes, pa reportá tur aña na Sekretario General di Nashonnan Uní tokante e desaroyo polítiko, unu, ekonómiko, dos, sosial, tres, edukashonal, kuater, i trato hustu, sinku, i seis, protekshon kontra abusu di e hende lokal, den e kaso aki e hende lokal boneriano, konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní, i derechonan humano. Kiko ta nifiká propio gobernashon? Propio gobernashon òf gobernashon propio òf e echo ku hendenan salí for di un pueblo o teritorio ta goberná nan pueblo o teritorio, ta nifiká e kapasidat di un grupo o individuo pa ehersé tur e funshonnan prinsipal i nesesario sin intervenshon di un outoridat eksterno. Dikon gobernashon propio ta importante? Gobernashon propio ta permití komunidatnan pa nan mes duna forma na nan bienestar sosial i ekonómiko i na nan futuro. Propio gobernashon ta permití e gobièrnu lokal, anto ku gobièrnu lokal ta referí na e aparato públiko o servisionan di e teritorio, pa nan mes desaroyá i mantené propio leinan riba tereno di edukashon, kultura, finansa i tera. Pa mas informashon, wak www punto UN di United Nations punto org. Tremendo, tremendo. Esei ta nos meta ku nos a para p'e hopi aña kaba a kanando pa nos bai riba e lista. Pasobra ora ya nos nos por haña un posibilidat bèk pa rekuperá lokual ku nos a bin ta pèrdè i ta pèrdiendo. Un ehèmpel simpel, si te bo menshoná awor, propio gobernashon ta para pa bo mes hendenan goberná e isla. Awe, ki dia mi pasa? Nos mester nos a mira video, a pasa un video kaminda ku, no sa mi tempu pasa ku tempura, kaminda kuantu kuantu puestonan ta bai ta bai na nivel di ta wòrdu tuma for nos hendenan lokal. Pero e intro di e programa aki, e intro di Nos Bèrdat ta papia di dje tur momento, James. Pues e oyentenan mester ta konosí kuné. E intro di e programa aki ta kuminsá na bisa despues di dies dies dies, bonerianonan a pèrdè tur nan derecho, etcetera, etcetera, etcetera. Pues nos esnan ku ta sigui e programa ta na altura di esei. Anto bo por bo tin solamente di wak rònt riba e isla, bai na e servisionan, anto bo sa. No ta un kos ku hende no sa. Pero, pero bo sa kiko concept ni? Ki dia no a investiga e, a investiga un tiki pasobra nos a mira e pasa, pero mester Wendy Pelk, nieuwe e landssecretaris Boneiru, bon, uno. Frans van Efferink, director di SGB. Jos Hillen, director di bia y OTB. Si. Actualidad, no? Stinapa heeft een nieuwe directeur. Directeur. Ja, heeft een nieuwe directeur. Ja hoor. Eric Brake, nieuw hoofd SZW. Realisatie ku si bo start ke sei bo no ta kaba si. No, gewoon un ehempel. Marion Gerbas, nieuwe directeur directie bedrijfsvoering en onderneming. Gewoon maar doen een ehempel. Kino papia ni dje, so nos no papia pa papia. Jelso Sesemito, benoemd tot nieuwe directeur Voogdijraad Caribisch Nederland. Um, Onne, Onne de Jong, airport, he, he, ta hente un lista. Nos sigui bai. Ruud Peters, diensthoofd SSSOCN. Sigui bai? Tempo kaba? Bon, enton si mama dura pa kela tur e nomber na Sydney. Nos danki pasobra. Na ordu. Tempo pasa, pero esei ta nos realidad y nos ta sigui lucha pa nos futuro generacion, nos yunan lo ta bek riba e puestonan ei. Si, ta nan ta na Boneiru, nan tin derecho ta dirigi ista aki, propio gobernacion. Bon, te djarason atardi cinco nos ta e pa un otro programa similar. Pasa un bon atardi. Chao, chao. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai, den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, Artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor.